سيدنا رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وقرابته وذريته أجمعين والتابعين والتابعين والأولياء والشهداء والصالحين خصوصا للإمام قطب المقام سلطان الأولياء سيد الشيخ عبد القادر الجيلاني وإلى روح قطب الأحوال سيد الإمام أبي يزيد البستامي إلى روح قطب الأعلام سيد الإمام أبي حامد محمد بن محمد الغزالي وإلى روح سيد الشيخ محمد بن عبد الكريم سمن المدني إلى روح سيد الشيخ محمد رشيد بن عبد الله البنجري سيد الشيخ محمد إلى روح سيدي ومرشدي ومربي الروح سيدي الشيخ محمد زين بن عبد الرحمن لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin Sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa tabibi qulubina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illallah wallahu akbar. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Assalamu alayka ya sayyidi ya Rasulullah. Assalamu alayka ya sayyidi ya Habiballah. Assalamu alayka ya sayyidi ya khaira khalqillah. Assalamu alayka ya imam al-anbiya wal mursalin. Assalamu alayka ya khataman nabiyyin. Assalamu alayka ya rahmatan lil alamin. Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullah wa barakatuh. Puji dan syukur kita panjatkan kehadirat Allah subhanahu wa ta'ala yang mana dengan limpahan rahmat, taufik, hidayah, inayah serta riayahnya kita kembali dapat berkumpul dalam ruangan langgar yang mulia ini dengan satu tujuan dan niat yang sama, yaitu melaksanakan sembahyang fardhu subuh berjamaah, kemudian menambah ilmu pengetahuan agama lewat pengajian kuliah ba'da subuh yang selanjutnya. Semoga Allah subhanahu wa ta'ala memberikan taufik dan hidayahnya kembali kepada kita agar kita dapat mengamalkan apa yang kita kaji pada subuh ini. Amin. Bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin wal hadirat rahimakumullah. Alhamdulillah, pada hari ini kita memasuki dan menjalani hari yang ke-11. Yalah. Artinya kita memasuki fase kedua dari 3 fase yang ada di dalam Ramadan yang oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam disabdakan wa awsatuhu maghfirah. Pertengahan Ramadan adalah curahan ampunan Allah subhanahu wa ta'ala. Maka marilah dengan suasana maghfirahnya Allah subhanahu wa ta'ala kita menyambung kajian kita tentang sejarah Nabiullah Ilyas alaihi salatu wassalam. Waqala al-Kisai, seorang ahli sejarah, Imam al-Kisai berkata, Kana Ilyasu ala surati Musa wa quwati.
adalah Nabiullah Ilyas itu secara fisik beliau persis seperti rupanya Nabi Musa alaihi salatu wassalam. Kemudian beliau pun persis kuatnya sama seperti Nabiullah Musa alaihissalam. Dengan bahasa lain, apa yang ada di dalam pedatuan kita itu akan ada menurun kepada zuriatnya. Kenapa? Karena yang lewat dikatakan bahwa Nabi Ilyas ini dari sisi abah turunannya Nabiullah Harun, dari sisi mama turunannya Nabi Musa. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Ma min mauludin illa walahu sirrun min sirri abihi au ummihi." Tidak ada seorang anak yang lahir kecuali ada membawa genetik, pembawaan sifat, baik sifat abahnya atau sifat dari mamanya. Istilah kita orang Bahari, buah kada jauh gugur dari pohonnya atau batangnya. Sehingga malil ajdad lil abna, apa yang didapatkan oleh datuk-datuk kita atau kakek kita itu akan didapatkan oleh anak cucu kita. Bahasa duniawiyah, lamun kahi sugi, cucu ikut menikmati. Apabila bisa dikelola sampai ke buyut-buyut, duitnya, sugihnya itu dari duniawiyah. Apalagi urusan ilmu, urusan iman dan yang lain-lainnya. Nah, sehingga Nabiullah Ilyas alaihi salatu wassalam dari sisi fisik beliau mewarisi Nabiullah Musa alaihi salam, dan kekuatannya pun sama lawan Nabi Musa. Nabi Musa itu kan kuat, menghantam orang sekali hantaman mati. Coba biar sekali hantam aja orang itu, sekali hantam mati. Itu Nabi Musa, saking kuatnya Nabiullah Musa alaihi salam. Nah, lalu wa nasya'a ahsana nasya'ah, yang namanya manusia ada yang namanya pertumbuhan. Siapapun akan mengalami pertumbuhan dari bayi menjadi kanak-kanak, terus berkembang sampai dewasa. Para nabi begitu juga. Nah, di saat perkembangan ini biasanya ada dua. Ada yang pertama, perkembangan manusia atau perkembangan anak-anak kita itu berkembangnya tergantung pendidikan dan tarbiyah serta hadanah, pemeliharaan orang tuanya. Ketika seorang anak berkembang tidak diawasi, tidak dibimbing, tidak dipelihara benar-benar oleh dua orang tuanya, maka perkembangan anak ini dari sisi tubuhnya atau kesehatannya, fisiknya, akalnya, hatinya berbahaya. Bahaya. Dan inilah yang sekarang mengancam generasi-generasi kita. Kenapa? Karena sekarang ini anak-anak kita banyak berkembang jauh di luar tarbiyah, pantauan, didikan orang tua itu jauh. Lo kenapa? Karena begini, ulun perhatian. Sekarang ini orang pada berpacu dalam meningkatkan taraf hidup hendak tinggi
kemudian sosialnya tinggi, lalu akhirnya masing-masing berusaha, nang laki berusaha, nang bini berusaha, nang laki berusaha, nang bini di kantor, nang laki di kantor, nang bini di kantor, sama-sama begawe. Begitu anak, siapa nang mengingu anak? Korban sasaran yang pertama adalah niniknya. Ya kalau bola, nah, pasti nenek namanya ingon. Bila neneknya berucap, aku kada mau ingon, aku yuh sudah. Aur beingun lah seumuran hidup, ujar neneknya nih. Nah, apalagi jauh dari neneknya, pada akhirnya dia dijaga oleh baby sister. Apa? Dijaga oleh pembantu. Berarti perkembangan anak ini, baik perkembangan fisiknya, baik perkembangan jiwanya, perkembangan pemikirannya banyak dipengaruhi orang yang hidup bersama dengan dia. Ya kada, akhirnya apa? Mamanya datang sore datang, abahnya malam. Kenapa? Bulik di kantor 4:30, bulik di perusahaan jam 5 malam, ngumpul anaknya gure. Nggak malamnya pagi kena sudah habis, ya paling lawas jam 8 lah hilang lagi. Sampai berapa? Itu ya sampai sekolah. Sampai apa? Ya kayak itu aja, akhirnya banyak itu tadi. Belum lagi karena di luar pantauan si nang maingun ni juga kada hendak report biar aja napainya senang. Ya kalau napa mengalih, akhirnya diunjuk ya HP hari-hari setiap jam main HP. Maka ada usaha bingung woi ini orang tua kalah karena kan umur 2 tahun bisa mengucap HP sudah kayaknya gitu udah bisa. Iya kan canggih kalau tuh canggih. Akhirnya apa? Merusak pemikirannya, merusak mentalnya, merusak jiwanya. Pada akhirnya yang sekarang ini ulun lihat banyak anak itu pintar tapi wani lawan kuitan. Wani lawan kuitan rata-rata bian lihati wani. Datang keluhannya anak wani, datang keluhannya anak wani. Sampai sekolah SMP, sanawiyah, aliyah tetap kada dekat lawan orang tuanya. Kenapa? Orangnya nang kuitan ke kantor, anaknya sekolah, full day school pulang. Full day school pulang. 4:30 jam 4:30 nyer bulik. Ya kalau tuh 4:30 nyer bulik keuyuhan tak koynya berapa lagi kawalah lagi menggini orang tua kada kawal lagi. Ulun maai uyuh sudah sekolah. Kayak itu kalau pula jawabannya itu lapah main dina sekolah sembahyang ada terperhatikan di rumah. Akhirnya hubungan batin dengan anak sudah kurang, kemudian pola pikir, pola jiwanya kada banyak dipengaruhi oleh orang tuanya. Maka yang terjadi sekarang ini orang lihat anak-anak memang lebih pintar daripada orang tua, tetapi jiwanya, pemikirannya merasa lebih pintar daripada orang tua, merasa lebih harat daripada orang tua, dan wani lawan orang tua. Na'udzubillah min zalik. Ulun mohon maaf, lebih baik anak kada usah genang hibat-hibat nang gitu, asal nyaman, asal inya bahagia, senang, bakti lawan kuitan, ya. Ujung-ujungnya apa Bu? Nah sekarang ini Bu Enang jadi pemikiran mohon maaf sedikit
Dan ini banyak sudah keluhan lawan ulun. Ujung-ujungnya apa? Inya sukses. Hanya bogawe kada lawas balaki lawan orang jauh. Bawa orang keluar kampung. Apalagi kalau meliwati pulau nih bawa orang. Maka bisa anak duanya pulang. Nang saikong kayak itu juga. Bagawe keluar daerah juga. Tak tinggal kai lawan ini di rumah sebaduaan aja. Akhirnya apa? Nang kai manggah, nang bini prostat atau kolesterol. Jadi nang laki batuk malam batuknya, nang bini beurut pinggang. Kenapa kolesterol? Akhirnya apa? Banyak sudah bu, mohon maaf, banyak sudah. Akhirnya apa? Nang laki stroke, nang bini kada bingung. Bingung nak bingung mengawani kuitan karena meiring laki dan gawian kada meiring kuitan nang ini. Pada akhirnya apa? Ya tetap ada nang kuitan di kada kawanya, pasti kada kawa. Iya bu, ulun mohon maaf menang kondisi kayak ini sesukses-suksesnya anak, amunnya masa tuha nang kakayan ini anak jauh dari kita, ya Allah. Rasanya perjuangan jerih payah dulu lawan anak habis. Akhirnya apa biar nang terjadi? Iya nang dicari akan pembantu deh. Mau nggosi mau urus kuitan. Kadenya kaya nang kaya anak kah? Gitu. Nang weh ini nih ulun perhatikan. Tak tinggal meninggal nang laki. Tak tinggal umpamanya seorangan meiringi anak ngalih jarak jauh. Apa akhirnya rokok-rokok seorangan di rumah pulang ini nih. Anak sukses. Iya kalau anak sukses saja ini, tapi ujungnya ini julun kayak ini kah kisah hidup. Mun dikira-kira bu hakon gitu lah bu. Mun ulun biar aja asa jangan jauh lawan anak aja. Biar anak kada nang sukses kayak orang kada, nang pentingnya nyaman-nyaman aja, senang-senang aja karena serada nang sukses nang kayak orang. Bahasa orang ini bawa mobil Mazda, bawa mobil Alphard, ada. Agan apa anak bisi Alphard kada dijual dihiga seorang rokok-rokok di rumah ini nih. Akun bu. Dahakon rata-rata biar yakin ngedahakon, tapi nampak caranya kita juga dulu asal. Nah ini agak rumit bu, agak rumit sekarang ini. Maksud ulun sekarang ini memantau perkembangan pertumbuhan anak ini rumit. Di samping pergaulan yang bebas, belum media sosial, belum dengan siapa bergaul dan sebagainya. Oleh karena demikian dalam agama itu kata Rasulullah, setiap anak yang lahir itu bagaikan kertas putih. Terserah siapa yang mencurit, tapi Nabi mengatakan fa'abawahu ayyuhawidanihi ayyunasiranihi, maka bapaknya lah yang mencoret-coret itu, mau habang, mau hijau, mau kuning, mau biru, itu abah dan mamanya aja. Kada anaknya kada. Nah di sini nang banyak. Nah lalu oleh para ulama mestinya madrasatul ula, pendidikan yang sangat utama itu adalah abawahu, dua orang tuanya ini nang penting. Dua orang tuanya kada boleh lengah supaya perkembangan anak ini bagus. Inilah yang dicontohkan oleh para nabi-nabi dahulu. Mereka
memberikan perhatian khusus dalam mentarbiyah anak, dalam mendidik anak, dalam mendoakan anak dan sebagainya. Nah, Nabiullah Ilyas alaihi salatu wassalam, beliau dididik oleh orang tuanya, perkembangannya bagus. Sehingga begitu berkembang sampai orang banyak ini Banu Israel, yaquluna, mereka berkata, hadzalladzi basyarana bihil aizar. Kayaknya, kata mereka, inilah calon pemimpin kita yang pernah datuknya memberi kabar gembira kepada kita. Siapa? Aizar. Aizar ini kakinya Nabiullah Ilyas, tokoh juga asalnya. Dulu pernah berkata kepada Banu Israel bahwa kahina ada cucuku, kahina di sini ada cucuku. Nang cucuku inilah kena sebagai pemimpin terhadap kalian. Ternyata benar. Ini kata orang Banu Israel, calon pemimpin kami. Inilah calon nang membawa kehidupan yang bagus dalam kehidupan kami. Bahasa orang sekarang sudah kelihatan aja, kan kita ini mulai lagi halus ini aja roda. Pokoknya bilainya ganal hebat ini. Hebat. Nah, kenapa? Karena dididik dengan dua hal. Satu, pendidikan dari abah dan mamanya nang baik. Nang kedua, memang Allah yang memberikan secara petunjuk dan hidayahnya kepada beliau. Maka hikmah bagi kita bahwa ada dua hal yang penting bagi kita lawan anak, didik sebaik-baiknya, tapi jangan lupa juga doa dan bermohon kepada Allah Subhanahu wa taala. Mun dididik kada, didoakan kada, setayuh-tayuhnya nang gaya ayam aja, ya Allah ya karim, cucuk aja. Hadirin rahimakumullah, apa berita gembira yang dikatakan oleh Aizar, kakinya Nabiullah Ilyas alaihi salam, tentang berita gembira yang akan datang, yaitu annallaha yuhlikul muluk wal jababirah ala yadaihi, bahwa Allah akan menghancurkan kezaliman, kerusakan yang dilakukan oleh pemerintah di zaman itu dan orang-orang yang jahat. Bahasa kita di Indonesia mungkin nih, wah ini calon pemimpin nih, pemimpin masa depan. Mun inya jadi bupati ini bagus kena. Wah mun inya jadi presiden ini pacang menghabiskan nang bubuhan nang zalim nang bubuhan nang koruptor ini. Nah, maka di mana-mana aja korupsi ini aura kita ini negara aneh pian. Pian tahu lah bu, kita ini negara aneh, mohon maaf ulun mau menyambut negara aneh. Nah apa anehnya? Sugih tapi miskin. Kita ini negara sugih pian tapi miskin, kan aneh kalau le. Kadang pikir kita ini sugih tapi miskin. Nah paling kada di Indonesia ini nah pak, tambang emas bu, di mana di tambang emas di Papua, di apa itu, oh my Allah, Freeport itu ada kisah sugihnya. Tapi siapa yang mengambil kesugihan itu, kada tahu juga kemana itu tuh. Emas bu, tambang apa, biji besi, timah, intan, amanya di mana? Batu bara sudahnya macam-macam. Nah, panang ada di Indonesia, nah apa? Ada lengkap. Lengkap boy. Di Indonesia ini kadang nang energi alam tuh ada orang luar negeri itu bingung aturan sugih-sugih di Bang Indonesia ini.
Orang di luar negeri minyak aja sugih, sebuting aja minyak. Kita nih minyak, gas, kenapa nggak ada? Ternyata kekayaan alam Indonesia, kekayaan negara kita ini dikeruk oleh orang-orang serakah, orang-orang yang berwenang ngalih di sabati. Kayaknya masuk ke negara dikorupsi ulang, habis kita ini sisanya aja sakit ulang. Sehari-sehari pajak naik, nih saraba dipajak ki. Nah, apa nang ada bayar di Indonesia nih? Makan di warung bayar. Mana bayar? Pian dah bu, makan di warung nang hara-harat nang ada itu. Bu karena pajak bu Oh julun bu pajak kah? Makan di warung ini bu pajak bu Mana sudah kita bayar makan dipajaki ulang? Ya Allah, kenapa nang ada pajak kita? Padahal kekayaan kita nih, ya Allah. Oh ternyata sekarang mulai timbulan korupsi ini, korupsi ini, korupsi. Oh ini, itu nang ketahuan aja lawas banget nang ada ketahuan. Banyak lagi nang ada ketahuan. Nah jangan kita ini nah jadi presiden nih kalau membahas ini calon ini jadinya bahasa itu tuh kan ngarannya kezoliman baik perilaku dalam pengelolaan dan sebagainya. Jadi calon pemimpin. Orang kayak apa garang lagi kecilnya kelihatan anunya itu ternyata biar begini. Umur 7 tahun palamma balagha sab'a sinin. Ketika Nabiullah Ilyas alaihissalam berumur 7 tahun, SD kelas 1 kalau boleh, SD kelas 1, yahfazut Taurat, Sidin hafal kitab Taurat. Kitab Taurat hafal. Ya kita bahas ini hafal Quran dah 7 tahun kayak Imam Syafi'i ini kita 7 tahun belum bisa baca Quran lagi. Dan amun 7 tahun anak kita hafal Quran ini calon hebat ini. Imam Syafi'i buai 7 tahun hafal Quran. Cara mendidiknya tuh pian bingung tuh. Kalau pian bu mikirkan Imam Syafi'i umur 7 tahun hafal Quran. Kita ini kanak-kanak mulai bisa menghafal ya mungkin umur 5 tahun lah. 5 tahun sudah pandirinya fasih dan sebagainya. Ya kalau lah 5 tahun mulai menghafal berarti 2 tahun tuh hafal Quran. Siapa yang melajari kuitannya? Lamun dihitung-hitung tuh berapa dalam jangka 2 tahun tuh nya hafal Quran berapa seharinya, berapa lembar hanya sehari itu. Nangku berarti siapa yang melajari? Mama Imam Syafi'i. Abah Sidin meninggal sudah bu Sidin yatim. Siapa yang mendidik? Mamanya yang mendidik. Sekarang kawalah mamanya yang didik, mamanya aja kan bisa baca Quran, mamanya jadi sibuk ini dan itu, ya inilah rumit. Karena yahfazut Taurat, Nabiullah Ilyas alaihi salatu wassalam umur 7 tahun hafal kitab Taurat, maka ngalih menghafalnya. Taurat itu bahasa apa bu? Ada 4 kitab bu yang diturunkan dari langit. Pertama Zabur, Taurat, Injil, Al-Quran. Al-Quran bahasa Arab, Injil bahasa Suryani, Taurat bahasa Ibrani, kemudian Zabur bahasa Kibti. Nah Zabur Taurat ini bahasanya Ibrani.
Banyaklah isinya dibanding dengan Al-Quran, tak banyak Al-Quran. Tak banyak Al-Quran, cakanya kita ini betabalan tuh tabal Al-Quran. Mahapalnya bang, mana nyamannya mahapal Quran, lawan mahapal Taurat. Nyaman mahapal Quran pada mahapal Taurat. Sekarang Bu, Taurat ini sudah dirubah. Karena dia lagi Taurat ngalih menjadi Taurat nang asli, nang Nabi Musa nang dihafal ini ngalih termasuk Injil. Karena Injil itu juga sudah berubah. Nah sekarang orang mencari hafal Injil itu ini adalah pastor yang ada hafal Injil. Kira-kira nang Paulus aja Paulus nang kopiah sidin nang kayak apa putih dah. Kayak apa putih bang lo kopiah sidin itu di atas di kopiah juga, tapi kayak apa putih. Kira-kira ulun yakin kada hafal Injil. Kenapa? Injil macam-macam. Ada Injil Barnabas, ada Injil Markus, ada Injil Yohanes, ada Injil Babel. Nah mana nang dihafal? Karena kada sama. Kalau Quran nyaman dihafal. Kenapa? Allah menjanjikan dalam Al-Quran, walaqad yassarna lil Qur'an walaqad yassarna lil Qur'ana lizikri fahal min muddakir. Sungguh kata Allah, kami mudahkan Al-Quran itu untuk dihafal. Maka adakah orang yang mau menghafal Quran? Nah, sehingga kita ini banyak menghafal Quran. Mungkin jutaan manusia yang hafal Quran ini. Orang hafal Injil, hafal Taurat. Nah, tapi sebagai gambaran, apabila anak kita ini sudah umur 7 tahun banyak hafal Quran atau sebijian Quran, ini gambaran sudah. Anak ini kada rumit lagi nih, ini jadi calon pemimpin, tinggal didik aja lagi. Tinggalnya, qala ya bani Israel inni urikum min nafsi ajaban. Lalu Nabi Ilyas pernah berkata kepada Banu Israel, wahai Banu Israel, inni urikum min nafsi ajaban. Aku ingin memperlihatkan kepada kalian semuanya sebuah keajaiban. Keajaiban apa? Fasahabihim sayhatan intasyarat bihim par'abat qulubuhum. Sekalinya bahasa orang ini nih mengeluarkan ujar Nabi Ilyas, sekarang ulun ingin memperlihatkan kepada sampian seberataan sesuatu yang ajaib dari diri ulun. Ujar orang Banu Israel, silahkan apa nang kau tambahkan? Bakuriak aja. Bakuriak. Nabi Ilyas bakuriak. Tapi begitu beliau berteriak, seberataan menggitir dia. Saking apa? Saking suara beliau itu menggetarkan jiwa-jiwa manusia. Siapa yang mendengar teriakan beliau, seberataan menggetar. Falamma sakanat raw'atum hammau biqatlihim. Begitu mereka sudah berhenti bergetar ini takutan, lalu ini dasar hebat nih orang nih. Biasanya kayak itu tuh. Ini kada kawan ini bahasa orang sekarang nih, kalah saingan gini kita meninya ganal ini. Saya kong bahaya kita ini tak ancam gitu ini. Moninya ganal ini terancam posisi kita ini. Moninya Tuhan ini berbahaya kita ini. Akhirnya apa? Akhirnya mereka bercita-cita atau berkeinginan membunuh Nabiullah Ilyas alaihissalam, dan mereka ada sebagian mereka berkata huwa sahirun. Oh, ini Ilyas nih hebat nih, sudah bisa sihir nih. Oh, sudah bisa sihir nih. Nah, disitulah bian Nabiullah Ilyas mulailah dicari-cari orang
karena mengkhawatirkan orang-orang hebat di zaman itu, mengkhawatirkan kedudukan mereka ingin membunuh Nabiullah Ilyas. Di saat itulah Nabi Ilyas paharaba, Nabiullah Ilyas lari. Nah, ceritanya kita sambung insya Allah minggu depan, karena kemana Nabiullah Ilyas lari dan apa sejarah berikutnya. Hadirin rahimakumullah, karena waktu itu dulu yang dapat ulun sampaikan. Mudah-mudahan bermanfaat bagi ulun dan sambian beratan, dan mudah-mudahan dan berkat kita berkumpul ini Allah Subhanahu wa taala ngampuni dosa-dosa kita, baik dosa zahir ataupun dosa batin, dan mudah-mudahan dan berkat kita berkumpul ini Allah Subhanahu wa taala mengumpulkan kita dalam surga dengan berkat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa ashabihi wa bisirril Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbil alamin. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala Muhammad. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilma. Alhamdulillah 'ala kulli hal wa na'udzu billahi min hadhihi nas'aluka al-'afwa wal 'afiyya wal mu'afata ad-daima fid din wad dunya wal akhirah. Sallallahu 'ala sayyidina Muhammadin wa alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma shalli ala